Saluto en cara y mondano y calle civitano y de esperan tuyo. Con venon de nove al chitiu nova filmeto. Hey, jodio mi estas chitie tre felice char de nove mi povas esti antau vi en chitiu YouTube canalo do. Antau unu monato pli mal pli. Mi ne plu filmis, char mi havis kelkajn sanproblemojn. Ankaŭ mia patrino malsaniĝis, miaj gefiloj, char nuntempe estas venta epoko ĉi tie en mia urbo, kaj tio malsanigas la homojn, kaj mi, mia patrino, miaj gefiloj estis malsanaj dum ĉi tiu tempo, sed mi jam estas ĉi tie. Mi volas danki al vi ĉiuj, kiuj estas ĉiamaj sponsoroj de ĉi tiu projekto. Char, kiel vi povas vidi, mi hodiaŭ faras tiun ĉi filmeto kun nova ekipaĵo. Bone, bone. Kiel vi povas vidi, mi havas novajn aŭrelojn. Mi havas mikrofonon. Tiu mikrofono estas condensed microphone. Mi ne scias la esperanta nomo. Se vi scias la esperanta nomo, diru al mi en la komentoj sube, ĉu? Ankaŭ mi havas ĉi tiun metalan brakon por preni la mikrofonon. Oh, ĉi tiu estas bonega ekipaĵo. Per ĉi tio mi povas fari pli kaj pli da projektoj en Esperantujo, kiel ekzemple kanti, fari pli bonan podcaston, kotopo. Ĉar antaŭe mi ĉiam filmis, eble vi ĉiuj memoras. Mi dankas ĉi tion, ĉar ĉi tio estas la aureloj de la poŝtelefono. Ĉu? Kaj dum longe tempo mi filmis kun ĉi tiu, sed hodiaŭ kaj de nun mi filmos pli bone. Tio estas bona novaĵo, ĉu? Kaj vi povas kontribui kaj kreskigi ĉi tiun kanalon per Patreon aŭ PayPal. En la priskribo vi povos trovi la diversajn manierojn por helpi min por kontribui kun ĉi tiun kanalon. Ankaŭ mi ne nur povis aĉeti ĉi tiun ekipaĵon, sed ankaŭ ĉi tiu aŭda karto aŭ digita cifereca karto, do mi ne scias kiel ĝi nomiĝas aŭ kiel oni nomas ĝin en Esperanto. Se vi scias, bonvolu helpu min. Ĉi tiuj estas la kontroloj. Mi ankaŭ povas paroli kiel eklezio. Ah, ĉi tio estas belega efekto. Ankaŭ ĉi tie estas efektoj. Mi montros al vi. Unu. Du. Tri. Kvar. Kvin. Oh, mia Dio. Ses. Sep. Ok, so. Ok. I like it, I love it, I want some more. Mi ŝatas, mi amas ĝin. Ankaŭ ĉi tio? Kiseto por do ankaŭ ĉi tio. Dile yo alerte al mile. Kiel vi povas aŭdi kaj vidi, ĝi havas diversajn efektojn bonajn. Kaj ĝi estas bonega aparato por plibonigi la elsendon, la kreadon de miaj filmetoj en Esperanto. Kiam oni eklernas ajnan novan lingvon, kion ni bezonas? Ni bezonas lernolibrojn, ni bezonas materialojn, lernomaterialojn, KTP, por plibonigi, por antaŭeniri en la lernado de tia lingvo. Ekzemple, se mi lernas la anglan, mi bezonas lernolibrojn, eble lernomaterialojn, filmojn, KTP, por disvolvigi miajn aŭdkapablojn kaj parolkapablojn. Se mi eklernas la francan, la portugalan, la italan, KTP, okazas same. Sed se mi eklernas Esperanton kaj se vi estas komencanto en la lernado de Esperanto, vi nomiĝas lernanto. Se vi estas nova lernanto de Esperanto, eble vi ankaŭ faras al vi mem ĉi tiun demandon. Kiam mi eklernis la lingvon en la jaro 2016-2018,
mi diris al mi men, oh, mi bezonas libro in mi bezonas eble diversa in materialo por plibonigi mi han lernadon. Kai tio estas granda vero. La problemo estas ke eble ne estas multe da materialoj por nia progreso en la lernado de ĉi tiu lingvo. Pro tio ni bezonas serĉi en interreto kaj kelkfoje oni trovas bonajn retpaĝojn kun bona materialo, kelkfoje ni trovas nenion kaj ĉion kion ni bezonas fari aŭ ĉio kion ni devas fari estas antaŭeniri. Antaŭeniri en la lernado. Do, kiam mi eklernis la lingvon, mi ne trovis multajn librojn. Kaj kion mi faris? Do, mi diris al mi mem, mi diris, kiel mi povas plibonigi la lernadon? Kiel mi povas plibonigi en ĉi tiu belega lingvo konata kiel Esperanto? Mi demandis tion al mi mem longa tempo. Sed mi iris al YouTube. En YouTube oni povas trovi multa en lerno materialo en lerno filmeto en ankaŭ vi povas trovi aŭ serĉi diversa en YouTube en kanalo en Esperanto por plibonigi via en aŭd kapablo en kaj via en parol kapablo. Mi ĉiam rekomendas al ĉiuj lernantoj ke vi devas trovi bona en YouTube filmeto en por plibonigi via en aŭd kapablo en okazas same en ĉiaj lingvoj kiujn vi lernis aŭ lernas aŭ lernos, ĉu? Ĉar per diversaj filmetoj oni povas aŭdi la akĉenton, oni povas aŭdi la diversajn vortojn, oni povas aŭdi diversajn aferojn kaj lerni tiamaniere. La unua kanalo, la unua YouTube kanalo kiun mi trovis tiumomente estis la canalo de Richard Delamor, Evildea. Saluton Richard, saluton Evildea, la Australia esperantisto, la mondfama, mondconata esperantisto Evildea. Saluton al vi, cara Richard. Mi de tempo al tempo, kai Richard kelkfoje de tempo al tempo babilas per telegramo. Bona homo kai amusa homo. Do, lia canalo estis tre interesa por mi tiu momente, char mi diris, wow, tiu homo parolas ege rapide. Pro la Australia accento, mi pensas. Sultan, ĉu jen vi diem vi dio, kaj hodiaŭ nokte mi volas paroli al vi pri du aferoj, sed unue, jes ja, mi scias ke mi portas okulvitrojn. Kaj mi diris al mi mem, se mi povas kompreni lin, wow, mi estos en pli alta nivelo de Esperanto. Char se vi serĉas lian kanalon, vi trovos ke li parolas ege rapide. Li parolas Esperanton tre bone, tre klare, sed rapide. Kaj tio estas bona afero, ĉar tio helpas vin plibonigi vian aŭdkapablon. Kaj devigas vin aŭdi por kompreni kion ajn kion li diras. Do, pro tio mi rekomendas lian kanalon. Mi havas por vi bonan liston de diversajn YouTube kanalojn trovitaj en interreto. Caraj, finfine estas ĉio kaj por mi estis tre interesa kaj ankaŭ mi volas diri ke se vi deziras kontribui kun la kreskado de ĉi tiu kanalo, kunkreskigu la enhavon, plibonigi ĝin, vi povas fariĝi sponsoro aŭ subtenanto de miaj projektoj per Patreon aŭ PayPal. Do se vi deziras helpu min, eĉ $1 sufiĉas. Sendu ĝin kaj koran dankon ĝis la venonta fojo.